Bay Cunayan. İş bitti mi Tangut? Bitti. Tüccar ve iş yaptığı bütün adamlar öldü. Güzel. Gündoğdu hayvanlarını ve kilimhanedeki değerli mallarını satamayacak. Ovada kardeşleri Dodurgalılar bakalım ne yapacak? Uzun ve soğuk kış günlerinde bakalım ekmeklerini ne kadar bölüşecekler. Efrasiyat ne vakit gelecek? Haber gönderdim, tez vakitte ulaşır. Şu sefil hayatta en zevk aldığım şey savaşmak. Lakin daha çok zevk aldığım şey nedir bilir misin Tangut? Savaşmadan zafer kazanmak. Kayılarda, Dodurgalılarda olgunlaşmış mürdüm eriği gibi birer birer kucağıma düşecekler. Zevkinize hayranım Bay Cunayan.